Sitomor sahit. Bege ma punguan. Nah. Disengaja ndang sarapan pagi. Disengaja ndang mangan siang. Minum tuak torus. Nah. Asa marsahit ahu, asa ro kiriman sian pangarantoan i, nuram. Kiriman sadia, bro, kiriman sadia. Disengaja ma na marsahit imana. Papungu on. Disengaja ma marsahit. Asa tangkas hita boto da. Santabi sangap ni tenda on. Da. Kiriman 500. Olo. Hape disengaja ma na marsahit asa torus ro kiriman sian pangarantoan. Hape lae ma na rumah sakit, 700 iot nami. Agak merugi ya. Alai pala dikalkulasi, alana jurusan akuntansi do, dikalkulasi. Nah, hape 700 ma parjumat, uang beca ma sadia. Berarti hampir sajuta ma, berarti rugi 300 ma. Uang udah, lihat demi manor jeruk, lihat manor. Ah, ndang boi songon i, punguan. Iba ho do politik. Hukeluarga. Boleh iba ho politik do ba hu negara, ndang masalah. No hukeluarga do, pura-pura marsahit do. On ndang na pura-pura. Disengaja ndang mangan siang, disengaja ndang sarapan, asa, boha ma asa marsahit ahu, rohana. Isi sude komplikasi, asam lambung, asam urat. Ndang boi songon i, punguan. Ndang, memang marsahit, ndang politik, ndang na politik na do saro ro kiriman. Marsahit memang, disengaja ndang sarapan. Olo, aku selpan inna. Aji, aning beda laking inna, ne baen be. Ndang, boli ma do ba. Ne soropi ompung i on dia. Alana do ba, bolu do ba. Ayo, goarna pe raja. Madabu, marsayur-sayur imana. Madabu sian dia, madabu. Lama mengaji ni. Sian Padang. Ro ma Jokowi, bantu ma. Gratis ma pe pengobatanna di rumah sakit. Rumah sakit aha ate goarna? Sudarso. Ah. Alai pengalaman ma. Mungkin coba do boi. Mungkin atik na so tumpak hinan do, uda, elak dia mangaremani, iya han. Ndang, songon on nangkin ma. Abu so minum tuak inna, apa, pagi-pagi. Ngali-ngalian dia. Ba ma, ngali so pola tamo, so pola pujion. Masuk tu bolo ngali-ngalian demam berdarah do, masuk tu asa hutelepon bidan desa, alai nomorna ndang adong i ahu.